Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam. Intay ibasa ti Juan Kapitulo 13, versikulo 37, kan 38. Apo, apay adyak mabalin ita ti sumurot kan kinuna ni Pedro. Sisasagana ak amatay gapukan ka. Pudno kadi as sisasagana ka amatay gapukan niya insungbat ni Jesus. Ibagak ti pudnukan ka. Sakbay nga agtaraok ti kawitan, mamitlonton nga imbagam adinak amamo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kablaawan ka, friend! Talaga nasirip ka. Agasem, ta si kaitan ti head tayo. Talaga nga ing kagumaak amagunod tinabakan ti aposisyon, Mariel. Amo matan, kasapulak ti dakkel a pagsweldohan. Ita, nagunod mon. Ay na, talaga naglaing ka. Ay, mapadayawan ak launay, tanagbalinak agayem mo. Di kagdanag, amo ka nalaing ka. Iso ama siguradok, maitalo ka matakas kanya. Ay na, si kalang ti mamati analaingak. Agayem ta talaga. Sika talaga, tila ibagbagam. Nalaing ka matkat, Mariel. Napanagnagat dayta. Di kad nasaya at no kastaan na italo kagaya bang anak ka. Untatang, kit ay na nakaragragsakak nga rod. Nasirib ka nga main, kun nagagit ka. Tatang, Kamaudyanan na, ininutain amagungunod mo, dagiti arapaak mo, anak ka. wan nga rod tatang. Sapay la kumatagtultuloyan daytoy. Sigurado na ita, anak ko. Basta agtalinaid kumamay ti kinasingpit mo, why? Sigod mat anasing puwata ka, tatang. Sa bagay mo't kit di ipampanakil kalaunay, anak ko. Kit maragsakan iti panagbaligay. Lenny? Ne, Nathaniel. Birbir nga san nakmatnatan. Ha? Ma'am Lenny, kunak ko ma. Pasensya kan, ma'am. Awan na nyaman na. Oh, anya ti maipay ko? Dagiti papeles a kasapulan. Agyaman at Nathaniel, ha? Wan, ma'am. Sige. Rumbang lang amudak apadayawan dagiti ka opisina. Asigod akapadpadak na ang iti posisyon. Narigat mata, no didakit din ammo adayawan, no adda kami dito'y opisina. Nathaniel, kasla jackpot yan day tanga ibagbaga ma. Adakan ka, Mariel. Agayam kayo gaya. Nasingad kayo. Saan nga iti dayta? Ngam amok ni Lenny. Down to earth dayjay. Jackpot yan adumakkel ti ulo na. Gapo iti panagbalinnan ahead tayo. Makamu ka. Basta yung bagak lang tinapasamak kanya. Amangan matno sa bali lang tinagawatam. Di ta ka man langan. Sige. Ado pa'y tiaramida, Mariel. Ang paiso timbaga ni Nathaniel. Ngayon, correct ko lang. Kababain nga min no adati sa bali ang makangag iti panagberis na kanya. Itinto ta siya kuntihen. Saan ka di? Ita, maawata kon. Kano kang paswini? Sa bali mat gayam tinagawatan ni Nathaniel. Yung baybay Alam ko amon. na, dyan lang kayo. Awan anyaman na kanya no sinintir naman tinaramid ko. Ay, nandiyo. Basta siya, awan ti dakas nga intensyon ko. Maawatan Ay, ka, Lenny. Sana bali. Sige, manawa Siya kayo. ti makaamo kadagiti ka opisinaan ta. Ano ba yan? Ipalawag ko kadakwada, no anya ti dida maawatan. Kaslasan nga may nakasjete kaya't asawa ni Ma'am Lenny, di, Mariel? Si kamot Nathaniel. Di mo kuman padakkalan pay dayjay ana pasamak.
Saan mat kat? Iso na lang ta talaga nariknak iditi kinangato ni Ma'am Lenny. Pangaasim. Husto ko man, ha? Sige. Pasensya ka na. Hanggang sapay lang ko ma. Tadi mon idanon pa'y kankwa nati saritaan ta. Anya kalakit din aya. Saan, Nathaniel? Sa nabali. Jakon panunutan pa'y tinapasamak. Lipat akong dayjay. Kita anak kau. Di ka unay. Ang mga numakatumpong kakit di mo't iti agbalin akabosor mo. Iti trabaho. No di mo tanangan tigaraw mo. Anya kamutan, tatang? Nalalaing kamutan ngam siya. Ha? Amuktar aramidak. Iso adinak kuman isuro pay, tatang. Kan may sa, intelihente ak. Kwa anak kau. Ipalpalagip ko laang mate. Anya ti serbi a pinagadal na, no jacket din amutar aramidak. Pasensya kan, anak kau. Inton sumaruno, ammo yun ter aramidan nyo. Saan kay tukuman analalaing ngam siya? Agpapaay ka iti dayjay nga opisina, kunam, miss? Wan, sir. Kinapudno na. Gayam ko ti department head me. Kat masigurado nga iso ti masapul yo. Kasta gayam. Naggasat akon tanam amo ka diti restaurant, Mariel. Awan anyaman na, Sir Mario. Okay, tapo masarak to nga rod iti opisina yo. Ket gagara aklatan ni... anya itayin tinagan na? Lenny, sir. Lenny tinagan ti head me agayam ko. Anya matan to'y trabahom, Nathaniel? Di mon sa matan as-asikaswan ana imbag ti trabahom. Ne, saan mat Ma'am Lenny? Tartari maanak mat ti agtrabaho. Taday ito lang ti amok pangalak iti pangbiag ko iti pamilya. Matlagayam. Ngam apay nga rod akas to'y ngay. Jak magustuhan ti trabahom. Sukatam amin dagitoy. Apay nga pinisang mumatan, ma'am. Jak nga rod magustuhan. Iso asukatam. Jak magustuhan ti trabahom. Nathaniel, ang mga nadala pa kakumikuman na. Iso adi mon sintiran ti inaramid na. Nasakit ti inaramid na. Agasam ngay. Nagbanbanog ak dayjay nga inaramid. Ngam pinisang-pisang nakit din. Iti pa'y mismo sang wanak. Nathaniel. Nagbaliwan ni Lenny, Mariel. Saanan nga iso tayo sigud alin, akabadong alam tayo. Nagbaliwan. Gapo ti kaadanan iti nga to. Saan, Nathaniel? Di ka agsawi ti kasta. Naira nalaan na pulot ti ulo dayjay. Dinto agbaliw ni Lenny. Siyak kumatipatyam. Asino ti kunayo anang ibagang amunak, sir? Ni Mariel. Mariel? Awan ti amamuk a Mariel. Anya? Dayta ti agpaiso, sir. But anyway, agyamanak no asino man dayjay. Kuna na nagtrabaho mo't laing ditoy. Ngam, jak nakita itay simrekak. Tinasaya at sir. Saan tayo lang nga napagsaritaan no asino man dayjay? Ti importante, kat adda kayo ita ditoy. Negosyo, ti pagsaritaan tayo. Okay nga rod. Kayat ko ang makita ti proposal yo, sir. Itikas na, makaitidak adagos iti feedback kadag iti boss ko. Tata, asino ti masapul yo? Ti kumaanak kau. Ni Lenny. Da kayo gayam ti ama ni Ma'am Lenny. Wen barok. No kasta. Tao na ka? Uwan tata. Agpapayak iti babaen na. Kasta gayam. Saan nga mo ti anak kau nga umayak dito, barok? Di magasak lang amain. Tada ti inaramid ko iti asidag ti opisina yaw. Kasta gayam. Mabit lang tata Agore kay labiit. Adda ngamin kasarsarita ni Ma'am Lenny. Agyaman na.
Nairimpas ko matlangan ti nasikasok para iti opisina mi. Makabannog mo't agipag na kadagiti papeles. Ang sana bale. Lapsa ko Tana- pare. Dario. Ha? Ni Sir Mario day dyan. Sir Mario! Oh, Mariel. Sigamot gayam. Nagapuam. Adda inasikasok a papeles, sir. Pare, nakap. Oh, anya ngay. Nalpasan ti gagarayo, sir. Juan, balasang ko. Oo. Agyaman ang itipan ang irekomendam kini Lenny, ha? Apresyar klaunay day jay, Mariel. Ngam no maminsan, di mo ibagbaga ngam mo mga oray saan mo't gayam. Karton, lukatan niya po. Dita kayo mga Ha? Sarah. Kinunampay kanya kagayem mo. Ngam saan mo't gayam. Ngamin, Ikaw. di nakakanumat ang mo ni Lenny. Anya? O sige, Mariel, ha? Tagdardarasak. Ulitek, agyaman akin ka. Ayan di ko na mga agsapsapol kanyak, Nathaniel. Day man, ma'am. Iso ka no ti amayo. Nathaniel, di ka kadyag pampanunot. Ibagam ket din nga amak dayjay dungrit. Ha? Nagadal kamat iti ko na. Ngam apay akas laawan ti utak mo. Tadi mo man laaramatan mat. Nagmuno kamatan. Kitaong anay bagjay itudtudong kanyak. Kalpasan na, kitaon nak. Ma'am Lenny. Saan ko nga amaday chay? Tani daddy, adda ijay estates. Kasta ka di, ma'am. Pasensya kayo na. Iso nga minti, imbaga na dyan lakay. Isumat nga rin imbaga kada kayo. Ni, tata. Adda kayo matgayam. Apay adi ka imunag ngay. Ay na, saanan, Mariel, balasang ko. Tanay, kita man tilangak. Nakachinila sa klaang. Adda nga min ginagarak dito asidag ti opisina yaw. Medyo nabitin ti budget ko. Iso nga umayak ko mamangala iti anak ko. Ngam adda ka no aramiden na kung natin nakasaritak itay aka opisinaan niyaw. Kasta aya, tata. Mano ti masapulyo, tasyak pay lang ti mangtad. Singirak tulaangan ni Lenny. Alaman nga ron palasang ko. Tama nga no mabayagan ti anak ko. Sapay kastoy ti langak. O sige, tata. Ibagayo nga rod no mano ti masapulyo. Amom jela kay akinasaritan bitarwar ti opisina, Mariel. Wen, ni Tata Gardo dayjay. Ama ni Lenny. Anya? Apay anak lahat ka iti imbagak, Nathaniel. Imbagak ka ni Ma'am Lenny itay asap-sapulan day dyan lakay. Ang idi nakita na. Kinaungat nak pa eh. Imbaga na adyak ka no agpampanunot. Tay bagbagak nga amana day dyan anamurseng alakay. Anya? Imbagan ni Lenny ti kasta? Uwan ko naklang rodan. Sige, panawan ka pa biit. Nanaaramid ni Lenny ti kasjay ka ni Tata Gardo nga amana. Pudno nga rod, nga inlibak na ka ni Sir Mario nga agam-ammo kami. Ay, nagalasan. Apay akas jay matan ti aramid ti gayam ko. Sigurado ka nga awan ti gayem mo kadagiti agpapaay iti babaem, Lenny? Awan, madam. Saan ak makigagayom kadagiti saan ko akapada iti mentalidad. Kaya tasawan day ta. Awan ti kabadungalam kadagiti agpapaay iti babaem. Awan, madam. Ta saan ak makisinsiningad kadagiti nakapoy ti panunot na. Isumat lagayam nga ado ti mangmangag ko a negatibo. Kontra kan ka. Tila ang kakayso na anang isakit kan ka, kat ni Mariel. Tasigon kan ko, ana? Gayem mo ka no. Kat ammo na ti ugalim. Ngam gapota kinunamat nga awan ti oray maysa akasingad mo, kadagiti adda iti babaam. Saan kumat nga rod apat tiyan ti imbaga ni Mariel, anasingpat kan nalintag ka a tao.
Kat gaputa ado ti reklamo kon tsakan ka. Nasken ang maipasidong ka iti disciplinary action. Agbakasyon ka pa'y. Kat awagan da kan tulatan no agsublikan iti trabaho. Nagsakit da ito'y anapasama kanyak, tata. Ammom ka day, anaamwak mo ti inaramid mo kanyak, anak ko. Tata, Adayo anasaksakit ti naamwak. A pinaglibakam asyak ti amam. Awanan ti kasakitan pa'y itinaganak. No di ti paglibakan ti anak na. Ngam kaputa ipatpatag ka. Ika kumaak nga awaten ti inaramid mo, anak ko. tata. Ngam agserbi ko man aleksyon kin kadayta, anak ko. Imbagak king kaidain. Saan ka ko mga agbalew, nga uray pa'y naitalukan. Ngam di nakimpangag, anak ko. Kat dinasakit. Pagliba kampay, ngam amom, lagi ti tao mangisaksakit kin ka. Isu asapay la ko ma. Tama amiris mo dagiti maday nga aramid mo. Adda dagiti tao anasayaan ang makilangan iti sangon-sango ngam nalaing nga agpadakes ken aglibak iti likod mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.